အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Studio Time Audio Book အစီအစဉ်မှာကြိုဆိုပါရစေ။အခုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ငလက်မနဲ့စွန်စားခန်းများဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါရစေ။တခါတုန်းကရွာတရွာမှာအလွန်ဆင်းရဲတဲ့လေမယားနှစ်ယောက်ရှိကြတယ်။တနေ့တော့မိန်းမဖြစ်တဲ့သူကနေပူထဲမှာစပါးလန်းနေချင်းမိုးအောင်သွားတယ်။ဒီတော့မိုးရွာမယ်လို့ထင်တာကြောင့်စပါးတွေကိုအလျင်မြန်ပြန်ယူသိမ်းလိုက်တာပေါ့။ဒါပေမဲ့သူမစဘာတွေပြန်လဲရုပ်သိမ်းပြီးချိန်မှာပဲနေပြန်ပူလာတယ်။ဒီတော့စဘာတွေကိုပြန်ထုတ်လန်းရပြန်တာပေါ့။ခဏကြာတော့မိုးပြန်အောင်လာတာကြောင့်စဘာတွေကိုအလျင်အမြန်ပြန်ရုပ်သိမ်းရပြန်တယ်။ဒါပေမဲ့လည်းမိုးမရွာပဲနဲ့နေပြန်ပူလာတယ်။ဒီလိုနဲ့နေကပူလာလိုက်အောင်သွားလိုက်နဲ့အတော်လေးပင်ပန်းလာတာပေါ့။ဒါကြောင့်တခါမှာတော့စဘာလန်းနေစဉ်မိုးအောင်သွားတာကြောင့်နေကိုချိန်ဆဲမိသွားတယ်။သူမကြိမ်စဲလိုက်တဲ့တန်ကိုနေမင်းကလည်းကြားတော့ဒေါသထွက်သွားတာပေါ့အမှန်တော့နေမင်းမှာအပြစ်မရှိပါဘူးသူရဲ့တာဝန်အရအလင်းရောင်တွေကိုအစွမ်းကုန်ဖျားထွက်ပေးခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ရန်သူဖြစ်တဲ့မိုးသားတွေကနေမင်းရဲ့အပေါ်မှာဖျက်ပြေးနေတာကြောင့်ကဘာမီပေါ်မှာလေးလိုက်မှောင်လိုက်ဖြစ်နေရတာပေါ့ဒီတော့နေမင်းကလည်းအပြစ်မရှိတဲ့သူကိုကြိမ်စဲတဲ့အမျိုးသမီးကိုကလေးမွေးရင်လက်မလောက်ပဲရှိပါစေလို့ပြန်လဲကျိန်ဆဲလိုက်တယ်။နေမင်းရဲ့ကျိန်ဆဲတန်ကိုကြတော့မှအမျိုးသမီးလည်းနောင်နာရသွားတာပေါ့။ဒါပေမဲ့ဘာမှမတနိုင်တော့ဘူး။တနည်းခံကြတဲ့အခါမှာတော့အမျိုးသမီးမှလက်မအရွယ်သားယောက်ျားလေးတရာမွေးဖွားလာခဲ့တယ်။ငလက်မကလေးကငယ်စဉ်ကတည်းကရဲစွမ်းတသိရှိပြီးဖြတ်ထိုးဉဏ်ကောင်းနေ။စွန်စားခြင်းကိုဝါသနာပါပြီးအရွယ်ကငယ်သေးပေမဲ့လျှင်မြန်ဖြတ်လာတာပေါ့။တနည်းတော့ငလမကမိခင်ဖြစ်သူကိုသူကိုဘာကြောင့်လက်မအရွယ်ရှိရသနည်းလို့မေးတယ်။ဒီတော့မိခင်ကလည်းအမှန်တိုင်းပြောပြတာပေါ့။ငလမလေးကလည်းမိခင်ရဲ့စကားကိုကြားတော့သူကိုအရွယ်သေးသေးလေးဖြစ်အောင်လုပ်တဲ့နေမင်းကိုအယံမုန်တီသွားတယ်။တစ်ချိန်ချိန်မှာတော့သူ့ရဲ့အစွမ်းတတိနဲ့နေမင်းကိုအနိုင်တိုက်ခတ်မယ်လို့ကြိမ်းဝါတယ်။တခါသူ့ရဲ့ဖခင်ဖြစ်သူကတော်ရဲကပဲစိတ်လေးတွေယူလာပြီးသားဖြစ်တဲ့ငလမလေးကိုပေးတယ်။ဒီတော့ငလမလေးလည်းပဲစီတွေကိုသရွေးဆိုပြီးတော့အိမ်ကောင်းရင်မှာစိုက်ပျိုးထားလိုက်တာပေါ့။မကြခင်မှာပဲပဲစီကလေးတွေကအပင်ပေါက်လာတယ်။တလာခံကြတဲ့အခါမှာတော့ပဲပင်တွေကအစမတန်မြင့်တက်လာပြီးကောင်းကင်ယံထိထိုးသက်သွားတာပေါ့။ဒီတော့စွန်စားလိုတဲ့စိတ်နဲ့ငလမလေးလည်းပဲပင်ပေါ်ကိုတက်သွားတယ်။ပဲပင်ရဲ့အဖျားမှာတော့ဘလူးကြီးတစ်ကောင်နေတဲ့ရဲတိုက်တွေကိုထိုးဝင်နေတာပေါ့။ဒါကြောင့်ပဲပင်ဖျားကိုရောက်တော့ရဲတိုက်တွေကိုခုံချလိုက်တယ်။ထိုအချိန်မှာဘလူးကြီးကရက်သပင်အစည်းဝေးသွားနေတာကြောင့်သူ့အိမ်မှာမရှိဘူး။အဆောင်လျှောက်တွေကလည်းတင်းငယ်တဲ့ငလမလေးကိုမမြင်ကြဘူးတဲ့။ဒီတော့ငလမလေးလည်းရဲတိုက်ကြီးထဲမှာလွတ်လွတ်လပ်လပ်ရှောက်ကြည့်နေတာပေါ့။ဘလူးကြီးမှာကတနေ့ကိုရွှေကျက်ဥတလုံးဥပေးတဲ့ကြက်ညီမလေးတစ်ကောင်ရှိတယ်။ဒါအပြင်ရွှေကျက်ဥတွေထည့်ထားတဲ့အိမ်နဲ့ရွှေဆောင်လည်းရှိသေးတယ်တဲ့။ငလက်အမလေးကရွှေကျက်ဥတလုံးကိုကျိုးနဲ့ချီပြီးကြောမှတိုင်းပြီးရဲတိုင်ကြီးဘော်ကပြန်ဆင်းလာတယ်။အိမ်ကိုပြန်ရောက်တဲ့အခါရွှေကျက်ဥကိုမိခင်ကိုပေးပြီးရောင်းချစေတာပေါ့။ဒီလိုနဲ့ငလက်အမလေးကဘလူးကြီးရဲ့ရဲတိုင်ဘော်ကိုတက်ပြီးတနေ့ကိုရွှေကျက်ဥတလုံးခိုးယူတယ်။ဒီတော့ကြာလာတော့ငလက်အမလေးတို့မိသားစုလည်းချမ်းသာကြွယ်ဝလာတာပေါ့။တနေ့မှာတော့ငလက်မလေးကနေမင်းကိုအနိုင်တိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်မိခင်ဖြစ်သူကိုမုတ်တစ်ချက်လှုပ်ခိုင်းနေ။အရင်ကနေဟာအရှိဘက်ရက်မှာရှိတယ်လို့ဆိုပြီးအရှိဘက်ရက်ကိုထွက်သွားတာပေါ့။လမ်းမှာနေရဲ့အပူရှိန်ကြောင့်ကွဲအပ်နေတဲ့လေအိုပြက်ကြီးတစ်စီးကိုတွေ့ခဲ့တယ်။လေအိုပြက်ကြီးကအကျိုးအကြောင်းမိမြင်တော့ငလက်မလေးကလည်းနေမင်းကိုရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်ထွက်လာကြောင်းပြောပြတာပေါ့။ထို့အခါလေအိုပြက်ကြီးကလည်းသူလည်းနေမင်းကိုမကျင်တဲ့ကြောင့်နေမင်းရဲ့အပူရှိန်ကြောင့်အခုလို၆သိအကွဲရာကြောင့်ကိုပြောဆိုပြီးလိုက်ပါခွင့်တောင်းခဲ့။ငလက်မလေးကလိုက်ပါခွင့်ပြုတော့လေအိုပြက်ကြီးလည်းသူ့ရဲ့ဝမ်းပိုက်ထဲကိုငလက်မလေးကိုထည့်လာတာပေါ့။သူတို့ဟာနေမင်းကိုတိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်အာမန်အပြင်နဲ့ခရီးဆက်လာခဲ့ကြတယ်။လမ်းခရီးမှာဝါဆူးကြုံတစ်ချောင်းနဲ့ထပ်မံတွေ့ရှိပြန်နေ။ဝချွန်ကဘဲကိုတော့မှလဲလို့အကြိုးကြောင့်ပြီးတော့ငလက်မကလည်းနေမင်းနဲ့ရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်ဖို့ထွက်လာကြောက်ပြောဆိုတာပေါ့ထို့အခါဝချွန်ကလည်းသူလည်းနေမင်းကိုမကျင်တဲ့ကြောင့်
အခုလိုမျိုးချောက်တွေ့ရဲ့ဝါဖြစ်အောင်နေမင်းကလုံလိုက်ကြောင်းပြောဆိုပြီးလိုက်ပါခွင့်ပြုဖို့တောင်းဆိုပြန်နေငလက်မာလီကခွင့်ပြုလိုက်တော့ဝချွန်လဲလေဝမ်းပိုက်တဲ့ခွင့်ပြီးသူတို့နဲ့လိုက်လာတာပေါ့သူတို့ဟာနေမင်းကိုတိုက်ခိုက်ဖို့အတွက်အာမန်ပြင်းနဲ့ဆက်လက်ချီတက်လာရင်လန်ကီမှာရင်းကြီးဖက်တစ်ခုနဲ့တွေ့ပြန်နေရင်းကြီးဖက်ကဘဲကိုသွားမှလဲလို့အကြိုးကြောင်းပြီးတော့ငလက်မာကလည်
Gulu, Chow de Yin Yi Pepi are, naming a Pilojan, Kansas a going in Pimpy, Drone like Babu Quint down Lee. Galemma Liga Quimpu like Deca, Grinny Pelle, lay one by Dego Conway like Larabo. Erina, Lanka Yima, Nauta, Jet Ubo Drone at Tamandi Biani. Jet Ubo Gale, naming Umajina Daja, Bowing Dike Buddha, Drone like Larry. Dilone, Galemane, Apolly, Uruga, naming Utakai Buddha, Maya Manaka Yito Lai, Yeni Zanche Maro, Dime the Bigu Yoshi Dazari. Galemaro Yoshi, Dime Ma, Bayin the Mioling Ayoshi. Eri Bayin the Mirong Ayoga, a cant a kure mashi, the long aguma, a duduwa is a jari. The ro a yawin a karai, Bayin ziga, a cant a kama jigo baby, a being a dog at Halishi. Tabi me, Menem Molineka, me in the Miriga, the Nyalonga Contarata, Panetri Supianiago Triare. The Ro, Peniago Tabica Conja the Lesure Jago, Payenjiga Tizenata. The Midori Yellow Chago, Boba Ansons and I do are, Taita Dena Sulamia, Chimiri, Donia Biluma, the Midoro Yellow Chago, Boba Amasons and I, Gampia at the Cayamelo, Jonagere. ပရင်ကြီးရဲ့ကြောင်ကြားချက်ကိုကြတော့စုတော်လက်တော်တွေကိုလူကျင်သူတွေကအတန်နဲ့ရင်းပြီးလာရောက်စုံစမ်းကြတာပေါ့။စုံစမ်းသူတွေကိုပရင်ကြီးကတမီးတော်တွေအိတ်တဲ့အခန်းထဲကလျက်မှာထားပြီးတမီးတော်တို့ရဲ့လှုပ်ရှားမှုကိုတည်စီဖို့အတွက်အခန်းတကားတွေကိုလည်းမပိတ်ပဲဖွင့်ထားစီတယ်။စုံစမ်းသူတွေကညာရောက်တဲ့အခါမင်းသမီးတို့ရဲ့လှုပ်ဝှက်ချက်ကိုစုံစမ်းမှုဆိုပြီးအတင်းထားကြပါမယ်မကြခင်ပါပဲအိပ်ပ
long long, ay lupitaja, compia at the canyaro rabo. To the dingo, galama li jareka, minami re lower chago, songs and motor songpia like day. Tune a du balare upon monigo, muvi matage be, nan orego, the yaute windarabo. Bayenzigale, galama gomino, long what in the rare. A cha mumma maya regale, galama li goji be y mojare. Bayenziga, majosa tenzang, a tenjang bobby me, galama ligaro, do ya unporto nine jankari pirabo. Taza, now so, Bayenzi le le shore like day. Nya yaw do, Bayenziga, galama ligo, the meanory eight day can go boziabo. A candagari go le puntazi, eh? Mean the mean I out doga, galama ligo jibi, a changing tito bioga, she moni jare. A jizong pite mean the miga, panguat di di lidema, pure ye tebi, galama ligo lapi, eh? Galama ligaro, eri pure ye go, tau hand bubi, mean the me and lima don't be like dabo. A chain yaw deca, galama lile, the long boma, lene tete a bioging yaw sound like day. A jizong mean the miga. Ding a ring and a maliha, but a malurin now go layar of my way, Lupioso Pirena. Mean a mean eye out the dari, as where you go pimpy, la barre with sari go to wigger, manshima, a swang on lapin jarry. Nalem maligaro, 18 young sound it out, mean a mean eye out yet lo shamugo, a go meaning arabo. Mean a miriga, a labian be a camaro, the long shiago dobby, colo to cuckoo nay like day. To a car, the long alga jam in tiha, names in the abbey, low about the coup bolaro, Nalema lile, and all the rabble. Mean the miriga, any lower bogane, albago sendware. Dido, Nalema lile, a yaga tabi, mean the mirin now go like dore. Mean the miriga, she go that maybe len shall need jaraja, ding a ring a lemma ligo, kayumatami jabu. Liga so neka, a long daya pioshin wake on it, the pin o jare go yaw dore. Eri de Beniga, we das in Zipi, Pian let out Bani Labo. Nalema ligale, Eri Niago Yoshija. Thati appear, maybe more madrijani, they read the deligo call you be, eight day lagere. Mean the Miroha, but a mother ogo Piajobi reka, Dudia do ogo Yoshi dazare. Dudia do o mashi a binga a yuadriga, shreda a sitribo.
俺俩妈里嘞，哎，你阿哥要讲得对一撇，面面包妈家里嘞，睡大得越得地里个高油皮，一天天拉边呢。第六呢，突然阿多阿哥叫了那卡，时间记得苦过要洗多家嘞。时间也赶上马了，明天阿要做哈，另阿些呢，明天米瑞哥上做你家嘞。明天米瑞哥，得乌是，来包个要多来卡，俺俩妈里嘞，俺也做明天米里也来包个，得来拉拉包。 时间之间，阿照顾这边，家庙阿爸呢，阿龙正在耍喇叭呢。搭配干过要得卡马罗，喇叭比米阳中的传达的，现在只在过对来呀嘞。明大里呢，明大米罗，现在只在过文窑边，没加给马尾，大爷你娘呢，其他地段里出不来。而你呢，都如何阿照顾起呢？家空家了喇叭。 明天到哪一头来看马肉？明天米肉食材来分那堆，手别工作了，别拉给家里。明天米里肉干，都让那个俺俩妈里来扒拉拉锅，龙王们的家不？难道过边要得看马嘞？妈妈呢？都龙婆妈来爱来家里呗？闹得你要得看俺俩妈里嘞，撇张工钱锅，不然几个单拿我点拿不？到第一批，我也得原来学的越对过特别嘞。 白燕子家里，他每到瑞哥烤油皮生米了，后门将门开家里。他家白燕子家，另外结果正伢人来跑通来呢，俺俩妈里哥，气球这个表皮，塑料来到瑞前面来打包。明天米瑞家罗，俺俩妈里哥另外没进来不？不露外皮不济，俺俩妈里家罗，塑料来到瑞哥油皮，阿婆母女事业没有变过，便要拉皮包。 苗边个要到俺俩妈里家，叫那几位帅友来嘞，塑料来到瑞哥，另外那马车边，那些嘞是白哥，可以是哪个嘞？两个姨妈，俺俩妈里家都也算啥个，咱个表表咯，阿婆母女家嘞，起就工表家了不？都如何？没人们哪可以是哪个人？人家早那看马罗，到奥特库个要许多家嘞。哎，你那俺哪有没你阿哥下回家来看，果然别提得拢个对面端嘞。 他们过让些嘛，起码的吃下几日新的。俺们吃下瑞哥几杯，不露着搞泥台呢，过让么？谁没来家了不？他讲阿婆母女家不露几个，都露代表些路，俺们马里是困难在的。俺们马里家困不来着，我讲啊，不露几哎呀，哎呀，阿妈你也有嘞，这五包家没包人嘛你也有嘞，一二包家谁个也那嘛你也有嘞。 俺俩妈里呢，来欧几路家咯，从包车买完药包那边，一车内个上几年家了不？到了天内带马呗，没家给马呗，不露几下，果然别几时个变来嘞。哎呀，毛毛呢，肯定毛个变来来得起马咯。哎呀，俺妈那样有他嘞，我穷啊，不露几也交工我出来打包。出个卡，不露几嘞，哎呀嘞妈，这不是在露天哪嘞？伢个毛毛你那张，这不我来下路么对不？ 第一咯，米托米下面露宿边，米五百个出来给阿婆。不露鸡米五百个拉你们第一咯，这五百个嘞，一定变他嘞。阿哪个不露鸡要拉拉呢？这两个一等呢，包括别来家婆。第一咯，米五那个别人冷酸大比，不露鸡也没弄那个温大嘞。不露鸡嘞，没弄那个别人温大咯，没弄过谁家不转，谁个也是阿哥，阿面皮罗阿呗。 谁个呀？哪个要到？一定人家有他的，愿意把孤单的米拉走，吵来个十九比地大个呀嘞！阿婆母女哈，稀稀隆隆的，不留几个奶奶米多，俺俩妈里个大要可比，果然别得嘛，伢一家了不？闹着你要得看嘛咯，都如哈，谁别个可以是哪个家嘞？第六呢，得拉看家里卡，奶奶你个送你阿个，都如要许多家嘞。 哎，你那俺俩妈里个，你个辛苦来打包。你们家里俺俩妈里也辛苦，但我家罗拖大拖拉比，阿不嫌你乱动的。俺俩妈里呢，阿婆母女家里，你也不嫌我整整看米罗，当然在嘞。做个亲妈呗，你也沿途撇的，莫在瑞个，俺俩妈里罗不个过年比，莫瑞个要差比打包。做个客家妈，你们来兄弟比罗，特别在嘞。 第六呢，俺俩妈里呢，泡馍肉也变起哈，大家喇叭泥巴肉都太贵。阿哥电视边买个肉，拍表姐面容表说的，帮面里边皮白的些。哦，谢谢侬啊，拍表姐的讲哈，没物价高了嘛，红包是多的。
ông bảo gì đấy rồi ra cả ông bị nhẹ là ở yếu đang bỏ má tất cả sự chuyện phải bài bố u cha cả lá rồi ông là tui cả chỉ mà miêu bị bỏ nên chuyện phải lo phải biểu cả lại tất sự hiện sẽ như này ra bố ở đây chỉ má về ông bảo gì này để phải biểu cố nam bị sống ngày ngày cả đối bị à suy phải biểu về đó mà lùi lên lùi lại mì mì đấy đi rồi ông bảo bố cả phải biểu cả lại tu cố tu sự chỉ nguyện bị à suy nam bị sống chỗ miêu đoạt bị đặt lên thu mì mồ lố số bị ai tin ở bên này bên biểu lại đáp bố thì ở cả nam bị sống ngày ngày cả à suy phải biểu miêu cả đặt lên u đặt lên thu rồi mì bị cho nó gọi là bên biểu bảo ông nó lùi biểu đáp bố phải biểu cảm nhận rồi sự chỉ nguyện bị mấy cái bà mẹ suy lụp cho nhé, ông là bà má khoa thành gà, nhiều tất nhiên của mẹ bù cho ta kể. Phải biểu gì hả, ông là cô sĩ bì, mà chả kênh bà nhau là đi. Thì ạ khá, nàng bì sống ngay ngay gà lê, tất nhiên mẹ ra bó. Phải biểu gì gà, nhiều tất nhiên gà rồi mà gắng là bù ở suy nàng bì sống lụa xa chi lại bì, anh nì yê yà yà nè, không xóa lâu nì. Nàng bì sơ gà, ồ, xô giá mà ông ở suy, tất nhiên gà, bà lô mẹ thu tất lê lô mì đi. Phải biểu gì cả lấy, lấy mong nàng chi tay mê rè. Tông nè thô nè, chơi thi chi lấy, lấy đàn luyện bà tòa lấy mê. Mẹ chi đề gà mẹ ưu hà, lấy đàn chẳng tông bàn chú tòa mê. Chi tù áo mà, nghe tù khô yà lấy mê. À xuyên nàng bì sâu lù, hẳn lâu bì, tà tình ngô biểu trả lại trả bò. Nàng bì sâu ngạc lì gà mẹ lâu nè biểu tòa lấy. Tù gà, à gàng tì tì lì sù rò, đà kê lô mong nàng nà chà yên, tù gà mẹ luyện bà tòa mà sù bì, tì chào nì ra bò. Nào xô, nàng bì sâu ngã lê, chà yà mẹ yà phía bì, chí tù áo mà, nghe tù huyên gò yà mẹ sù rè sà gà à tài, giáo yên ngạc dì tà gàu yè áo mà, bì huyên lại đi. Giáo yên ngạc dì gà lê, lèm phèm bì thà à bìa, lèm mà nà nì gà lê, tì gàng chào dì, chú chà tòa lê. Chú chà tòa lê, tì gàng chào gà, chà mà tà gàng bò chà rò, chà mà lê, à lèm tà chà phía bì. ตอตอตองเนี่ยถ้าออบิ๊ดเปี้ยมีเปียปี้เนาะซงคาจินอองซีโกยောက်ตั๋วบิ๊ดยะไลมีเอ้คาจินฤกะแลจ่ม่าจียะต้าจองจ่องหลั่นตะจาเปี้ยปี้อมีกอกกอกทองวางปี้ไลต้าเนาะซงวัดตะกองเยโนเปี้ยนบ่อจาปี้วัดมาโนเปี้ยงโกกุมบิ๊ดไก่จาราบ่วัดมาคะมะแลคาจินกองไก่เตตันจองอมีถองมีเปี้ยมีเปียปี้รอตองดูจีถองหน้าเดตกไก่มาตั๋วมีบาเลยอตองดูจีกะแล วันมาไก่มามีนีดาโกมีนาเนี่ยใช้เมลุนลุเตวันมาก็จม้ากูมีให้ปาเนอองอโจจองเปียวปะซีอองหลูตองมาเนดีรอตองดูจีแลใช้เมลักกูอตาฉะไลปีแกเปียวเสียชีดาเมียนๆเปียวซันหลูสรวันมาก็จนอมาหาอศีตองดูจีไก่มาลามีดามีจินลุหมอบาบูจม้าโนเปียงกูคาจินกองลาไก่หลูพี้มีปียาปียิงกามีตวายะจินผิดปาเดหลูเปียวปะเด thì đó tàu du chỉ cả lên hì đa số khai trên khó sáng số bị khó khăn lại đi khai trên ngang này giàu là rồi nên ba phía lô vẫn mà nội viện của cây nhà tới lô mì ra bò khai trên ngang ngay lên chân nó miêu cây trên lô cây nhà làm một ba bu chân nó miêu nề lên ông cô chân má cả lại nhà đa trang cháu bị biến mì biến nhà biến nhà anh lên đa cháu biến nhà cây mì trên phía ba để lô phía trên biến này tàu du chỉ cả lên đa phiên chân má khó sáng số bị khó khăn biến này chả mà yêu là rồi nên ba phía lô khai trên ông cô tòa nhà là lấy lô xí xí biển nào bố chả mà cả lấy chân nó miêu nhất trên lô nhà đàm một ba bố giáo viên ngạc cả tự cảnh chú cha lô anh lên đã chả biết bị chả mi nhà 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 mi ba lấy lô biển phía nào bố đang đầu chỉ cả lấy hệ đa phiên giáo viên ngạc cô khó số bị khó khăn miền này bị rồi nên ba phía lô chả mà bố cô tự cảnh chú cha là lấy lô mi nào bố giáo viên ngạc cả lấy chân nó miêu tất cả chú cha trên lô chú cha làm hậu ba bu chân nó miêu về nhìn nguyên áo cô nam bị sâu ngã cả anh lên đã cháu nguyên là ra nè thà bị mi đe đo tất cả chú bị chân mà bỏ cha tòa nhà trên phía ba để lùi phi đi đi rồi đang đầu chỉ lê nam bị sâu ngã cô khó khăn miền nào bố nam bị sâu ngã cô đuổi rồi nên ba phía lô giáo viên ngã nguyên nguyên áo anh lên đã cháu bị nguyên khó nhà là lùi mi đi nam bị sâu ngã cả lê chân nó miêu khó trên lô khó làm hậu ba bu phải biểu cả mong nai đại lộ miếng gì để cả miếng u lệ tông mang cho mẹ tông mua thôi này chơi thì chỉ lệ lì nào luôn bảo toa mẹ chỉ đủ áo mà nghe đủ khoe mẹ lụp biểu bia này rồi cho nó miêu ha cháu nghe nghe chỉ áo mà cháu cháu này toa khổ mi lại chém phía ba để lụp xem bia này đi rồi đang đủ chỉ lệ ta phiền phải biểu cố khó dễ số bị xí số này khó khăn lại đi
不表的你是一个礼拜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 不来背来路比空刷空刷呢当路机是一个要拉拉不当路机个嘿不表你把别路南比手过某奶奶没路表要拉嘞比如你记得个妙物的等满就没当年初年决定之类乱八糟没基督阿妈爱都可以没路怕将表拉来路是没来的第一路拍表机个妙他卡的满家多拉不都嘛他查牛表亚没路没事的脑松把路妈妈撇下来那呢这脑牛没好妈妈路将表米巴的路问看来的第一路当度机来多大撇撇拍表过别母天下来转送来台币汤来巴罗的拍表哈免死人的路表出来了不အဲ့ဒီအချိန်ကစပြီးမဟုတ်မမှန်ပြောမိတဲ့ဖပြုတ်မျိုးနွယ်တွေဟာမျက်လုံးတွေပြူပြီးထွက်နေကြပါတော့တဲ့ကွယ်ပုံမြင်လေးကတော့ဒီနေရာမှာပဲပြီးဆုံးသွားပါပြီရှင်နားဆင်ပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးမင်္ဂလာရှိသောနေ့ရက်များကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေရှင်